Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Rahayati dengan NPM 2217-090. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Sebelum saya ke pasien, saya membaca catatan medis pasien, kemudian saya mempersiapkan alat. Di sini alat-alatnya ada handuk, ada air putih hangat, ada wadah seputum, ada handscoon, ada hand scrub, dan ada stetoskop. Setelah mempersiapkan alat, saya akan cuci tangan 6 langkah dengan baik dan benar. Saya ke pasien. Assalamualaikum. Selamat pagi, Bu. Kalau boleh tahu dengan Ibu siapa ya? Umurnya berapa? Alamatnya di mana, Bu? Saya cek dalam tangannya boleh? Oh, benar sekali, dengan Ibu Tina, 30 tahun, alamatnya di Gambir. Perkenalkan, saya perawat Rahayati, Bu, yang berjaga di Simpati dari jam 8 sampai nanti jam 2 siang. Tujuan saya kemari akan melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif pada Ibu. Untuk tujuannya sendiri itu untuk memperlancar sekresi pernapasan, sehingga membantu Ibu untuk bernafas dengan lancar. Sebelum saya melakukan tindakan, ada yang ingin ditanyakan, Ibu? Tidak ada. Untuk waktunya nanti kurang lebih 5-10 menit ya, Bu ya. Kalau tidak ada pertanyaan, untuk menjaga privasi saya akan tutup tirainya. Ibu ini, mohon maaf Ibu, boleh duduk sebentar? Apakah posisinya sudah nyaman, Bu? Saya akan melakukan pemeriksaan dulu ya, Bu ya. Kemudian dilakukan auskultasi di bagian dada. Silakan Ibu tarik nafas. Tarik nafas, Ibu. Permisi ya, Bu ya. Tarik nafas, Bu. Tarik nafas. Kemudian diauskultasi bagian belakang atau punggung. Tarik nafas, Ibu. Tarik nafas, Ibu. Tarik nafas, Ibu. Lagi, Ibu. Tarik nafas. Tarik nafas, Ibu. Kemudian dipasangkan handuk pada bagian punggung pasien. Lalu melakukan clapping selama 1-2 menit. Saya permisi ya, Bu ya. Setelah melakukan clapping 1-2 menit, kemudian melakukan vibrasi selama 3-4 kali. Ibu bisa silakan tarik nafas, hembuskan, Ibu. Tarik nafas, Ibu, hembuskan. Tarik nafas, Ibu, hembuskan. Tarik nafas, Ibu, hembuskan. Selanjutnya menginstruksikan pasien untuk batuk efektif. Ibu, selanjutnya kita akan melakukan batuk efektif ya, Bu ya. Silakan Ibu memeluk bantal. Nanti salah satu tangannya bisa menekan perut ya, Bu ya. Dan tangan yang satunya memegang wadah ini untuk wadah seputum. Sebelum kita melakukan batuk efektif, apakah Ibu mau minum air hangat? Silakan dipegang, Bu, wadahnya. Kita lakukan ya, Bu ya. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Lagi, Ibu, tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, batukan, Ibu. Baik, Ibu, ini untuk batuk efektifnya sudah selesai. Saya boleh ambil seputumnya untuk dilakukan uji lagi, Ibu ya. Selanjutnya saya akan melakukan auskultasi atau pemeriksaan lagi ya, Bu ya.
Ibu tarik nafas. Tarik nafas Ibu. Siap ya, tarik nafas. Pemeriksaannya sudah selesai untuk fisioterapi dada dan batuk efektifnya sudah selesai. Tadi kerja sama Ibu sangat baik sekali. Bagaimana Ibu perasaannya setelah dilakukan fisioterapi dada? Sedikit berkurang. Sesungguhnya sudah sedikit berkurang ya Bu ya. Baik sekali. Ini pemeriksaannya sudah selesai ya Bu ya. Saya akan kembali ke ruangan nanti sekitar jam 10. Saya akan kembali lagi ke sini untuk mengecek tanda-tanda vital Ibu. Sebelum saya meninggalkan ruangan, ada yang ingin ditanyakan Ibu? Tidak ada. Baik, kalau tidak ada, selamat pagi Ibu, selamat istirahat, semoga lekas sembuh.